Nambay kabigatyo, naimbaga aldaw yun, naimbaga rabi yun, naimbaga malemyo, depende yung oras. Kaya ulitin tayo, naimbaga bigat, if it's morning. Naimbaga bigatyo, good morning. Naimbag nga aldaw yun, good day. Good afternoon, naimbaga malemyo, good evening, naimbaga rabi iyo. Okay, let's do it. Naimbaga bigat, naimbaga aldaw, naimbaga malem, naimbaga rabi. Naimbaga bigat, naimbaga aldaw, naimbaga malem, naimbaga rabi. Alright. Itatta, ti sumaruno eleksyon tayo ket panangiyam amo iti bukod abagi. So, we need to introduce ourselves. Adda tayo iti panid 19, ken mapan tayo iti panid 20. Basaek dagiti adda sadyay nga ehersisyo wenno panagensayo. Wen? Okay. Adda iti makanigid. Ano iti makanigid tatayan? Iti left. Iti makanawan iso DJ right. Adda iti makanigid, adda iti makanawan. Kanigid left, kanawan right. Wen? Kanigid, kanawan. Kanigid left, kanawan right. Okay. Siak ni Manuel. Ketsika. Siakmet ni Pedro. Ketsika. Siakmet ni Marisa. Ket asinno dayta kaduam. Sika ni Manuel. Saan? Saan asika ni Manuel? Kunak no sika ni Manuel. Asinno ka nga rod. Manong ko ni Manuel. Taga ano ka? Taga Bagyo ak. Pagkigyanam. Agigyanak ijay pahu. Pagaw awidam. Ijay kerit ti pagaw awidak. Sa dino ti balay mo. Ijay kalihi ti balay ko. Manot tawen mon. 20 ti tawen ko. Mabali na damagen ti tawen mo? Saan na mabali na damagen ti tawen ko? Tsak kayat nga ibaga. Wen, mabali na damagen. Awan problema. Sa dino ti nakaya nakam. Ijay Honolulu ti nakaya nakak. Ijay Ilocos ti nakaya nakak. Ngem, dito'y Hawaii adim makkel. Iso jak amut agilokano. Mabalin adamagen tinakaya nakam? When? Mabalin adamagen tinakaiya nakak. Agbasbasa ka? Agbasbasa ki jay liward. Saanen? Nalpasa ko na nagbasa. Saanen? Nagsardengak. Saan? Agub-ubraak. Pagbaspasaam, ijay universidad nga agbasbasaak. Agbasbasaak iti online, iti Argosy. Anyan ti trabahom, kaheraak. Anyan ti adadalem. Agad adalak iti nursing. Agad adalak iti abugasya. Agad adalak iti kinadoktor. Agad adalak iti kinamestra. Agad adalak iti kina-enhinyero. Agad adalak iti kina-piloto. Agad adalak iti kina-agrikultur. Agad adalak iti kina-manager. Pagad adalam, saan akon nga agad adal? Nalpasa kon ang nag-adal. Nalpasa kon ang nagbasa. Nagsardeng akon ang nagbasa.